Rapto pini ASDC arta ningkan 35 kepleng labangso mahang kethek arni katalon along Hamren District Committee chari pon maiphu kehai. Pen ke labangso Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman ilitum Bharat asongbidhan Article 244A ateng pen hemprek longnangji pu labangso kachesong mate ilitum hemprek kapalongji aphan ilitum a Central Committee, District Committee, Constituency Branch kachari pon songja kehai atum ningkan 35 lakle pin pen ilitum kelong nangji songbidhan aron ateng pen ajakong apharman kachesong o-e ranre pen kadokave neli kachinghon songja kehai atum. Lasi ilitum kachesong arta ningkan 35 nangpleng tanglo, laso angbong ilitum ason ason aphurkimo do. Si la-an sose ilitum labangso kachesong chunche tik, ilitum akemang chunche tik, ilitum kachesong kapangtang pon thubom nangji apharman pini labangso 17 May arni ilitum alama kangthur ahut ilitum puthot emethang aphan isi laso kachesong aphan ilitum chehodai thulo, ilitum puthot pini ko ilitum asemi la-an sose ilitum chedeng pon thulo, ilitum kachesong kapangtang pon thuji aphan. Lasi ilitum maiphu tame muhet ilitum alama alamthe pe sitame alanglitum hai thanlo. Pen labangso kachesong along ilitum penang an karlitang abangphu atum sitame dotanglo. Lasi alanglitum along ta ilitum ahirjume chohang pon nang, ilitum kachesong la-an sose kangtang thuji aphan rat det kachingri angdi angdon kedo thekji aphan alanglitum sitame chome phangme kerap tang ilitum asongja anokbe anokbepi atum along ta ahirjume chohang pon nang. Lasi neli akaprek alamthe labangso alama kangthur along la-an ningje dun-oji pu athai avelo. Pusi neli lamthe ta nanglitum kadokave aphan pini labangso detpi mate pirthe along so COVID-19 akeso avur pen ajok government atum ahin pen, doctor atum ahin pen ason ason aron kaselam kedo ajoine si pini ilitum tame aphai komhek pen pusitame ilitum chetong longlo. Lasi labangso asong aphan la-an sose kapangtang pon thuji aphan ilitum ephrang ta kam klem pon thu nang pu nanglitum kadokave aphan neli choningri si lamthe ta ington-ik koklo, kardom.